Apolloniami ateqarpunga. 1956-imi inuuvunga februarimi. Kangaamiuni inunngorpunga. 56-imi februarimi taanna inunngornera ataatama nuannarisartorujussuuaa. Imatut oqaluttuaqartittaramiuk pinngortikkaminga. Alliartorninni oqartarami paniit nalussanngilat aasarissuarmi pinngorputit. Kangerlummi kusanarnerpaami aasarissoruttortoq. Taanna eqqaasassavat. Taava februarimi inunngorama, una uterami kapisilinninngaanniit kapisilinniarsimallutik. Uterami akkaani oqarfigisimavaa, inueqatissanni sanagama. Februar 25-ni. Angajora 26-ani inueqarami taava angaavata qinngasaartarsimagamiuk soormi una 25-ani inunnguinnarsimanngitsoq. Taava tikikkami oqarpoq: Tassa inueqatissanni sanaakkakkit. Taava ulloq taanna inuullunga, inueqaterlugu taanna angaava. Tulluusimaarutigisartorujussuugamiuk ataatama. Taava inunngorama illussarput sanagaa, qalianiilluni nukappiaraq illutta arlaat aggersimagami nillerlunilu. Ukuagu panissaarpoq, akisimavaa. Uangami. Tassa taamatut taava eqqarsaatigisarakku. Soormi taava una ataatama taama oqaluttuuttaraanga, sumi pinngortunga. Qanoq aasaq unnuaq nuannertigisoq. Taava meeraagallarama angaavinnartarparami. Taava inersimasuullunga eqqarsaatigigaangakku imatut naammassarpara, nalunanngitsumik oqaluttuunniaraanga, normu qassiugaluartunga, jeg har jo, tassami nukarliup tulleriigaminga. Amerlasuunik siuleqaraluartunga aamma uanga qanoq pingaaruteqartigisunga ilaquttatsinnut takkullunga ilaallunga. Tassa taamaalilluta tamatta angajoqqaatta pingaartittarami siuttut immikkoortilaarluta tamatta. Anaanaga ateqarpoq Kiistat, Kirsten. Olsenimik naggateqarpoq. Katitsinnani ataatannut, Gerhard Petrussen. Taava ataataga piniartuuvoq. Aalisartuulluni. Inuussutiginagu fabrikkimi sulisarluni saniatigut. Taavalu saniatigut politikeriulluni. Kommunalpolitiker. Taava alliartornitsinni ataata aallaqattaartartorujussuuvoq soorlu Nuummut, Maniitsumut. Taavalu Danmarkimut aamma. Taava Danmarkiminngaanniit tikikkami soorlu 68-ikkut missaaniugunarpoq, naluara, eqqaamarpianngilaa. Meeraallungami oqaluttuarami pissanganartorujussuarmik aatsaat taama imaattoq meeraalluni tusaallugu pissanganarluni. Immaqa tassa ataata pisuuvoq Danmarki takorusuttorujussuugiga. Ueqarpunga, uanninngaanniit angajulliulaarpoq. 53-ernisaavoq. Inuk piumassusilik, inuk sullerissoq, suliassani pimooruttuaannarai. Taavalu uannut ilaquttannullu paninnut panikkalu Ilaquttakkalu pimoorussisoq asannittoq. Danmarkimut tikeqqaarpunga 72-imi, 16-inik ukioqarlunga. Nammineq piumassuseq malillugu. Taava ungdomsskolemut, taamanikkut massakkut efterskolemik taasarpaat. Halvorsmenimi, Hjørringimi aallartippunga. Taamanili nunasivunga, taamanili Danmarkimiilerpunga. Una aallarniutaavoq illoqarfeqami Kangaamiuni ingerlariaqqissinnaannginnami atuarfiup tungaanut. Taava qimattariaqarakku. Taava Qaqortumeereerama aamma nalugakku qanoq ingerlariaqqissallunga Qaqortuminngaanniit. Taava taanna Danmarkiliarnissara siunertarigakku taava maanngaanniit ingerlariaqqinniarlunga. Ukioq siulleq imatorsuaq oqalunneq ajorpunga. Tamakku oqaatsit nutaat nalunngeriaraluarlugu kisianni ulluinnarni oqaatsit tiguniarsareqqaarakkit. Aatsaat ukiup aappassaani ilaasalernerullunga oqaloqatigiittut. Nuannareqaara periarfissaq uannut amerlanernik. Soorlu imaattoq. Maanngaanniit aallarnissaq, nunat allat uanga takorusuttarakkit. Taava maanngaanniit aallariarnissaq periarfissaa amerlaneroqqigamik. Taavalu aamma soorlu zoneterapeut, soorlu tamakku imaattoq, tamakku amerlasoorujussuit imaattoq ilitsoqqutarinngikkaluarlugu kisianni inersimasuunera tamaat tamakku uannut ammanikuummata iluareqaakka. Soorlu qimassinnaanngilakka tamakku soorlu. Taavalu aamma meeqqakka maani najugaqaramik tassami aamma taakkua imaattoq. Inissisimalluarami maani. Taamaammat Danmarki nunattut, nunama aappaattut isigaara. Ulluinnarni taanna suliaraara massakkut angerlarsimaffinni meeqqerisuullunga. 2017 februar aallartippunga. Taassuma siorna børnehavemi fritidsordningimilu ukioq manna 2019-imi ukiut 30-nngussavakka meeqqerisuullunga. Det var da en forkert tidspunkt, hva'? Så skal vi ikke vente helt til sommer. Skal du have den? Vil du ikke lige selv tage den? Så. Er det godt at være ude, Kalle? Ja. Jeg synes, det er mærkeligt, der går en mand derude. Meeqqat sisamat massakkut angerlarsimaffinniipput, ullullu tamaasa maaniittarlutik. Taakku meeqqat perorsakkakka massakkut marlunnik ukioqarput. Taava pingasuliilerunik børnehavemut ingerlanissaata tungaanut maaniissapput. Imatut ingerlasarpoq, maani illumi angerlarsimaffinni paarsineq, sapaatip akunneranut 48 tiimit ammasarpunga. Taava ullaakkut aggertut siulliit arfineq-marluk qeqqanut. Taava kingulleq angerlartarpoq sisamat qaangilaalaargai. Kisianni imatuunngilaq, ullut takisuupilorujussuaq, kisimi angerlarsimaffinni sulisuulluni suna tamaat nammineq isumagisussaagakku, meeqqat perorsarnerat, meeqqat nerisassaat, sulerisussagut ullut tamaasa. Ulloq qanoq imaqassasoq nammineq aaqqissuisoortussaagakku. Taava ullut 14-ikkaarlugit dagplejeqatikka angerlarsimaffimmi allani sulisut naapittarpugut børnehavemi. Taavalu immitsinnut immersortarluta suliatta tungaanut. Taavalu taakkua børnehavemi naapittarnerput imatut kinguneqartussaagami meeraatigut børnehavemi aallartikkunik nalunngereerissavaat suna børnehaveusoq pulaartareernikuugamikku ullut 14-ikkaarlugit. Iluartorujussuuvoq taamatut meeqqat sungiusarujoorlugit. Børnehaveminngaanniit allaaneroqaaq. Taakkua meeqqat ullut tamaasa maanngartut soorlu ilaquttanut ilanngutiinnangajattaramik. Kikkut soorlu uiga iseraangat takummaaffigisarpaat nuannaralugu taavalu apeqquserisarlugu. Assialu takullugu. Aa, pinga piua, soorlu taamatut oqartarlutik. Imaat, allaasupilorujussuuvoq, imaat, qanilaarnarnerujorujussuupput meeqqat taamaattut, taama ikitsigisut ullut tamaasa takullugit. Taavalu qanilaarnermi aamma tunisineq annipilorujussuartut uanga isigivara. Taavalu aamma nammineq uanga aalajangersinnaallugu ulloq qanoq imaqassasoq. Suna ilikka, suna pingaartoq siunissaanut taanna imaat, immersorusaarpakka. Imaanngimmat maanngaanniit naammassivugut tassa inuuninaasoq. Taanna siunertarivara piareersarlugit tullissaanut. Una assiliaq, qalipagaq. Børnehavemiikkallarama meeqqat atualersussat sanaavat, sanatitarput. Makkua titarneri nammineq suliariarlutigit taava oqarfigalugit imaattuliussagaat. Inuttalersorlugulu uumasulersussagaat. Ateqartikkatsigu nunaannarmi. Taava meeqqat makku tamaasa suliarinikuuaat. Taava ukiut arlallit qaangiummata imaat takuleriallariga qalianut iliinnarsimagaat. Tassaniikkunnaariarlunga aperigakku suniaraat pisiarisinnaanerlugu, taava pilerpoq maaniiginnarpoq pisiariniarlugu. Taava imaluunniit arlaannik taarserlugu. Taava qalipaatinik tunivakka qalipaaqqinniassammata. Ullaakkut arfineq-qeqqanut makittarpunga. Taava siulleq arfineq-marluk-qeqqanut iseraangat, taanna siulleq isertartoq, takkuttartoq, nereersimasarpoq angerlarsimaffimminngaanniit. Kisianni imaassinnaavoq ullaakkorsiusimanngippat taava maani ullaakkorsioqatigisinnaavoq. Kisianni angajoqqaavisa taakku aalajangernikuuaat nereqatigeeqqaarlugit maanngartartut. Taava iseraangat soorunami ilassilluarlugit iluamik tikilluaqqullugit. Taava imaat amerlanertigut taanna iseqqaartoq igaffimmi ikiorujussuttaartorujussuugami igaffimmi ikioruusaartarpaanga. Soorlu kyllingefrikadeller, taamaattuliortaat ima nukappiaraq ataaseq puulukineqaani nereqqusaannginnami. Taamaammat tamakkua kukkukuuaqqat neqaat taavalu kukkukuuaqqat tingui tamakkua nammineq sanajuaannarpakka. Taava taakku meeqqat ikiortarpaannga siulliit. Taamaattuliussappata. Taava imaluunniit bolleliorluta peqqinnartunik. Oqartarpunga suli børnehavemi pinatik immaqa igasunngussappput. Taavalu aamma naatitaqaqqaariaratta eqqatsinni aamma taakani gulerøddini soorlu rødbeder. Taakkuninnga aalleqatigisarpaannga taavalu takusarlugit suminngaanneersut. Taavalu qalipaajaaqatigalunga. Taava taamaalioreeraangat meeqqat tamarmik iseraangata ingeqatigisarpakka taavalu erinarsuut atortuaannarput ullut tamaviisa atortarlugu. Soorlu imatut: Hej, godmorgen, så er vi her igen. Kammerater, veninder og ven. Taamaaleriarlutik. Så meeqqat isigilluarlugit, ilassilluarlugit, imminnut ilassillutik. Taavalu inuusaq timmimi taasartagaa ilaasuaannarluni. Aamma taassuma godmorgen taamaatillugit tamaasa. Taava taamaalioreeraangatta erinarsortarpugut, taavalu arlaannik sammisaqartillugu. Erinarsullaqqissorujussuupput massakkut. Taavalu aamma yogartarlutik. Naluaa yogartarlutik, kisianni yogartarput. Immaqa. Taava naammassigaangatta aneertarpugut. Soorlu orpippassuit eqqaaniikkatta, orpippassuit pinnguartarfigaagut. Silaannarissarnartorujussuuvoq taamaal. Taava uteraangatta soorlu ulluaqqata missaani nereqqilluta. Tamakkua piareersakkagut soorlu kyllingefrikadeller, kyllingeleverpostej. Taavalu grøntsager. Taamaattutuaannarput ullut tamaasa grøntsager. Taavalu imaattoq, ilaannikkut fiskefrikadeller Maniitsuminngaanniit tikititakka aamma ussertarpaat. Mamarsaartaqaat. Taavalu nereraangatta qasusarpoq, qasuillutik. Taavalu sinittarput 2 timer missaani, silami, barnevognimi sinittarput. 2 timer missaani iteraangamik aamma tassa iteriarlutik, nereqqeriarlutik. Taava angajoqqaavisa aasarpaat. Ilaasa sisamaqeqqanut, ilaasa sisamanut, ilaasa pingasoqaannginnaarput. Taava taamatut isikkoqarpoq suliffiga, angerlarsimanitsinni suliffiga. Meeraanitsinnili angajoqqaakka inulerisuugamik. Meeraateqartarput, meerarinngisaminnik taavalu aamma imaattoq, soorlu ataatama aleqaa uanga atera Apollonia toqujaarnikuugami meerarpaalussuaqarlunilu. Taavalu aamma alla najaginngikkuniuk aleqaa aamma taamanikkut toqunikuulluni. Tamakkua ernutarparujussuanni anaanagalu pilersortarsimagamik. Soorlu nerisillugit. Taavalu alliartorninnili tamakkua uagutsinnut tunngasorujussuugamik inuit inoqatigut ikiussallugit. Tassa taamatut imaattoq atasorujussuuvoq ullumikkut sulinera. Ukiorparujussuuvoq meeqqani inunnik sulinera uannut atasorujussuuvoq. Aana aneqqisarput aasakkut. Aasakkut motorcykelertarpugut uigalu. Taava tupilerluta imaassinnaavoq sommerferiarluta imaattoq sulinngiffeqarnitsinni Italiamut ingerlasugut, imaassinnaavoq Tysklandimut ingerlasugut, Frankrigimut, taavalu Norgemut, Sverigemut, Danmarkimilu taamatut angalaartarpugut. Taavalu aamma soorunami massakkut ernutarpassuaqaratta aamma taakkua maaniittaqaat, sammisaqaagut. Imaattoq, soorlu eqqatsinni ikumatitsilluta, killuliorluta, killoqulaatigut meeqqat soorlu iffioqatigalugit, taavalu nerisassioqatigalugit. ernuttagut. Taava aamma sulinngi ullut tamaasa, ila ullut tamaasaanngitsoq. Sapaatip akunneranut ataaseriarlunga yogariartarpunga. Taavalu aamma sapaatip akunneranut ataaseriarlunga erinarsortartunut ilaasarlunga, Danske Folkekor i Bælum, Bælummi. Ukiorpaalussuit tassani ilaasortaanikuuvunga. Taavalu tassani aamma bestyrelsianut ilaallunga. Taava aamma maani sulinngiffitta saniatigut akeqanngitsumik sulisarpugut, nipilersortarfik eqqannguatsinniittoq, nipilersortartut nipilersortarfigaat tassani aamma ikiuuttarluta. Uanga tassani isaatissarpunga. Taavalu inuppassuit taamatut aamma naapigartarlugit. Ukiumut ataaseriarluta Norgeliartuaannarpugut, weekendi aggustimi kingulleq. Taava tassungaaraangatta imaat, nuna Norge Kalaallit Nunaannut eqqaanartupiloorujussuugami. Qaqqallu, Kuuillu, Tasersuillu. Allaanerussutigilaarnarlugu imaattorsinnaalluta, ingerlasinnaalluta nunakkut imakkuunngitsoq. Taava tassungaaraangatta inupparujussuusarput, motorcykelertartut, ataatsimoortartut, taavalu soorlu ukiorparujussuit tassungakaasarluta tamatta ukiumut ataaseriarluta naapittarluta. Imaat. Taavalu immitsinnut sammilluta, immitsinnullu oqaluttuulluta ukioq kingulleq ilaquttatta iluani susoqarsimanersoq soorlu. Taava weekendi tassaniittarpugut soorlu ilaannikkut sisamanngornikkut aallartarpugut, ilaannikkut tallimanngornerminngaanniit sapaatip tungaanut, taavalu uteqqilluta. Inuunerma sinnera taamatut isigaara, Danmarkimi tuaannassallunga. Maani Danmarkimi nunattut isigigakku.